Ayo. Ayo. Oro no hai lechu kaham, bwthai kotor tei bwthai baha kwbang mawani tukbainai. Bwswk kahama kahama taklai bwthai se kwbang khe thailiya. Ang kaisa nirokno wakhagwi phunuknai do. Omo rok khe khakjakmani kwchaui raui tongmani hata amtwi hai se kwtwi khe thoknai. Bwsa tei no chaui phunuknai. Omo se tabuk bwswk baha kwbang nai naidi. Siri siri bohok mai kwrwi lechu chagana. Bwswk ekdom chikonsa. Ang tabuk tailoring training o thang thangwi diporo time to time mai masa o 2ta kheno. Hinkhe sabrwng kothok bai mangso a toktwi, mangso a toktwi, broiler a toktwi, broiler a toktwi khe mang masa bai kisa baha phaisi tongkha. Nogo bo mui kothok chao chwng kan hai phano nogo khe time to time mai chajakya do. Morning ni mai chamani se 10ta 11ta, diponi chajakmani hinkhe 4ta rok se baji o do. Waisa waisa to 2ta rok 3ta rok, haiphano 4ta besi bangkuk. Mami songwi khe ang thui se pai, boni pore thui bachai se mai chanai hinkhe ba dwk pai no bole. Hinkhe boni pore horni toba tak phano thik kwrwi 11ta, 10ta, 11:30ta, 10:30ta, omo hai mang no waisa waisa se 9ta rok chajak okui sok phuru. Ani noise ang sori rok ramwi tong tong ha. Belai kwra wngjak ta kisa se baha phai tongma hai wngjak tong bwsak sakno. Ani kwchangmani bo tor sai sina le twma rok se wng tongkho se hang yo. Samani belai. Tor sajak khe bathak pai hang. Abo koita? 8:10. Hingke tabuk daiti daiti twi tukuwi. Mai se twi tukusnai, twi tuku mai sesnai. Hingke ma thangganai ta. Waisa bai 10ta o time, 10ta ni swkang chwng thangwi machine rok chalok rok maya kho swrwnglai tongo ta hingke abo thangnai fingerprint rwnai. Waisa bai biometric rwbai pore o 5ta o siyoknai, 5ta hai hai omo nai ta. Aphuru se 8 ghonta kanai ba 9ta ni theke 5ta hwnkhe 8 ghonta kao hai phano 9ta sogwi bai maya 10ta mang wngbai. Tini hingke chini 11 din kanai ha swrwngmani ta. Total 1 month tongo, hingke 11 din tini khe kaha. Hingke tei bad baki din kwbangma swrwngjaknai tongkho. Tei chwng tabuk tei 19 din ni bising twma rok phwrwngjaknai siya. Haiphano tabuk hingke chwng blouse rok sok pailai ha ta. Petticoat tei pillow cover kainani phwrwngjak ha, kolok jat bo, omo jat bo, kotbalis kolok jat bo tei bara jat bo kainani kotbalis bai omo phwrwngjak ha boni pore. O palazzo phwrwngjak ha, tabuk khe blouse to ta chwng. So ang rwngkha hingke ani oro contact khai di, suru khai di. Last o kaisa chasnai kwbang chanai boha khainai mai chamai ang. Aisre sre emne se bohok mai kwrwi kho. Mwkhang oily oily wngkha. Brush khaijak, emne twi bai khaijak mwkhang sui najak kho. Sapan rok bai sujakya kho. Face wash rok to use khaiya ang. Niki papaya sapan kaisa use khai. Twi rok tongmai, manwi bisnai jora rok bai. Sumaya, nahale ha sing paibo, kodro si sita pita khe hi. I tan hai bo. Sinte, kodro jak sai pai bai na. Na, wansuk haliya na. Birthday, birthday girl. Omo khe cake swnamnai. Yang khe birthday girl rok. Yang khe soda tailoring swrwngnai rok, tailor rok wngbai thangkha. Daiti, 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 daiti. Ang khe naiti songjakni bagwi current wng rwna. Tini salsa current kwrwi hinwi ang naiti songwi phai hamani bagwi. Kung ama sthwbai hang joto sthwi. Dori daiti, daiti thangbai sthwi. Dori. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Antora. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday dear Antora. Happy birthday to you. Ita pore iye koro, diyo sobe. Jana, jana, baki ja. Joto kwtwi rok cake rok chalaimani tei oro jaga chwng tailoring swrwngwi tiffin sabrwng sabrwng masa o sakani cake rok hinkhe bono tabuk chalaimani ready wnglai tongo. Omo khe chwng oro jaga mamani oro free masa nai. Cake ke paisena. Total chini borok 35 jona. Misti rok baglai tonglai. Lo, lo, age lo, sobai lo. Basai tei borok ba. Basai. Kuru tei borok ba. Le, le. Ang bo kwtwi. আমি রাখবো, টাকা দিলে না। টাকা কি আনন্দ করে, তাইরও আমরা কি আর ইচ্ছে করে না, এরা তো আনন্দ, আমরাও তো আনন্দ। না, টাকা টুকা নিতে না। আমিও তো জানি না। ওই টিফিন দিলে পুরো বাড়িতে। আরে, ঘরে থেকে। 1000 1500 করে দাম। না। Ri rok nang khe rok kusa rok khe hai chung kwchar khai. Ha. Ni lang misti rok. Pai ro sanya le. Tolai grana tor sajak bo. Thwi haya sujak tong nana bole na. O kwsa rajak ma jaga tor sajak hani yang to ha bono phukla lai grana. Measurement আছে নি, লম্বা কতটা? Borok ni sabo Kobita. Kobita, Kobita ke? Kobita amne. না, কবিতা ওই যে তারা শিল্পী আর কবিতা। ও, ও, তার জাল নি। আইসা না, না? না, ang kisa kubun le. Na, soi dise na je lege je. Soi. Gable. ওই দিদি, ওই আমার ছোট ব্যাগ দি, দিদি পাস। ওই দিদি। Salok tongmani na. Aswk deng pala. Chai tongo kisa ba. Oi, oi, oi. Ayo. Ayo. Machine chalokni swrwng tongo. Machine chalokni swrwng tongo. Tongmani current bo kwrwi lai o mai mas tei. Jok buma thorok tongo. Omo yang guri khe chai tongo ta hai khe machine o. Omo ulta machine ulta guri hai khe oro si chap wngya wng paio oro. Machine thik khe guri khe kaisa si oro jaga chap wngya. Machine ulta guri khe oro jaga jodi si suchi tong hai khe suchi soi paio ta hinkhe haini bagwi. Ta hai khe kaham khe guri tongkhe bo soya haini bagwi se chwng jatra swrwng phuru hwnkhe oro jaga o suchi omo khe ma chalogo suchi kwrwi khe yatheng rok chalokmani swrwngma tongo oro ta. Ni twma twma muyang songkhani rokno phunukgrana. Leng godok thaipung bwslai kangrok kaisa bandar kisa khe godok. Hwnkhe oro khe tongo. Oh my God. Le boiler alu songjak tei last o hwnkhe chakma dhania rok soi rwjak. Hwnkhe tei to diporni mui rok kisa tongo bara. Tailoring swrwng phaimani pore mami songmano video khaimaliya tani mala ang kisa dongwi mami songma tongmani bagwi video khaiyoni somoi kwrwi kha ta. So tabuk khe mami mobai ha room o thangsinai. Kisa silai machine bai practice khai tongma sanai sida suwani ri suwani daga sida khai maya kho. Bono de silai khai tongma sa sinai tamo ba khai sinai kisa rest bo nang muchung ha. Tini salsani rest kwrwi ha oro aswk sima tonglai hwn phano leng aswk ma tongmani bai phano. दिल तो आखिर दिल है ना, मीठी सी बातें है ना, पिया, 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 जिया, जिया, दिल से रे। So, tabuk kisa rest nai, video rok naigra, video rok naisaya dwkha. So, bye bye. Tini bagwi aswk nang sinai ani video, next vlog o nirok bai malai phinai. Next vlog o hinkhe ang jodi si somoi maha hinkhe ang chwrai phang siming twma twma wngkha, bahai wngkha ani story rok salai khna rw bainai ani kahini. Kerang kotorma hai khe. So, bye bye. Nai tongdi nirok. Good night jotono.